Arthur Rimbaud, œuvre complète. Poésie. Les étrennes des orphelins. La chambre est pleine d'ombre, on entend vaguement de deux enfants le triste et doux chuchotement. Leur front se penche, encore alourdi par le rêve, sous le long rideau blanc qui tremble et se soulève. Au dehors les oiseaux se rapprochent frileux, leur aile s'engourdit sous le ton gris des cieux. Et la nouvelle année, à la suite brumeuse, laisse entraîner les plis de sa robe neigeuse, sourit avec des pleurs et chante en grelottant. Or les petits enfants, sous le rideau flottant, parlent bas comme on fait dans une nuit obscure. Ils écoutent pensifs comme un lointain murmure, ils tressaillent souvent à la claire voix d'or, du timbre matinal qui frappe et frappe encore, son refrain métallique en son globe de verre. Puis la chambre est glacée, on voit traîner à terre, épars autour des lits des vêtements de deuil. L'âpre bise d'hiver qui se lamente au seuil souffle dans le logis son haleine morose. On sent dans tout cela qu'il manque quelque chose. Il n'est donc point de mère à ses petits-enfants, de mère au frais sourire, au regard triomphant. Elle a donc oublié le soir seul et penché, d'exciter une flamme à la cendre arrachée, d'amonceler sur eux la laine et l'édredon, avant de les quitter en leur criant « pardon ». Elle n'a point prévu la froideur matinale, ni bien fermé le seuil à la bise hivernale. Le rêve maternel, c'est le tiède tapis, c'est le nid cotonneux où les enfants tapis, comme de beaux oiseaux que balancent les branches, dorment leur doux sommeil plein de visions blanches. Et là, c'est comme un nid sans plumes, sans chaleur, où les petits ont froid, ne dorment pas, ont peur. Un nid que doit avoir glacé la bise amère. Votre cœur l'a compris, ces enfants sont sans mère, plus de mère au logis et le père est bien loin. Une vieille servante alors en a pris soin. Les petits sont tout seuls en la maison glacée. Orphelins de 4 ans, voilà qu'en leur pensée s'éveille par degrés un souvenir riant. C'est comme un chapelet qu'on égrène en priant. Ah, quel beau matin que ce matin des étrennes. Chacun pendant la nuit avait rêvé des siennes, dans quelques songes étranges où l'on voyait joujou, bonbons habillés d'or, étincelants bijoux, tourbillonner, danser une danse sonore, puis fuir sous les rideaux, puis reparaître encore. On s'éveillait matin, on se levait joyeux, la lèvre affriandée en se frottant les yeux. On allait les cheveux emmêlés sur la tête, les yeux tout rayonnants comme au grand jour de fête. Et les petits pieds nus effleurant le plancher, aux portes des parents tout doucement touchés, on entrait. Puis alors les souhaits, en chemise, les baisers répétés et la gaieté permise. Ah, si c'était charmant, ces maudits tant de fois. Mais comme il est changé, le logis d'autrefois. Un grand feu pétillait, clair dans la cheminée, toute la vieille chambre était illuminée. Et les reflets vermeils sortis du grand foyer, sur les meubles vernis aimaient à tournoyer. L'armoire était sans clé la grande armoire. On regardait souvent sa porte brune et noire. Sans clé, c'était étrange, on rêvait bien des fois au mystère dormant entre ses flancs de bois. Et l'on croyait ouïr au fond de la serrure, béante, un bruit lointain, vague et joyeux murmure. La chambre des parents est bien vide aujourd'hui. Aucun reflet vermeil sous la porte n'a lui. Il n'est point de parents, de foyer, de clés prises. Partant, point de baiser, point de douce surprise. Oh, que le jour de l'an sera triste pour eux. Et, tout pensifs, tandis que de leurs grands yeux bleus, silencieusement tombe une larme amère, ils murmurent « Quand donc reviendra notre mère ?» Maintenant les petits sommeillent tristement. Vous diriez à les voir qu'ils pleurent en dormant. Tant leurs yeux sont gonflés et leur souffle pénible. Les tout petits enfants ont le cœur si sensible. Mais l'ange des berceaux vient essuyer leurs yeux, et dans ce lourd sommeil met un rêve joyeux. Un rêve si joyeux que leurs lèvres mi-closes, souriantes, semblaient murmurer quelque chose. Ils rêvent que penchés sur leurs petits bras ronds, doux geste du réveil, ils avancent le front. Et leurs vagues regards tout autour d'eux se posent, ils se croient endormis dans un paradis rose. Au foyer plein d'éclairs chante gaiement le feu, par la fenêtre on voit là-bas un beau ciel bleu. La nature s'éveille et de rayons s'enivre. La terre demi-nue, heureuse de revivre, a des frissons de joie au baiser du soleil, et dans le vieux logis tout est tiède et vermeil. Les sombres vêtements ne jonchent plus la terre, la bise sous le seuil a fini par se taire. On dirait qu'une fée a passé dans cela. Les enfants tout joyeux ont jeté 2 cris. Là, près du lit maternel, sous un beau rayon rose, là,
sur le grand tapis resplendit quelque chose. Ce sont des médaillons argentés, noirs et blancs, de la nacre et du jais aux reflets scintillants, des petits cadres noirs, des couronnes de verre, ayant 3 mots gravés en or, à notre mère. Sensation. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picoté par les blés, fouler l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds, je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien, mais l'amour infini me montera dans l'âme, et j'irai loin, bien loin comme un bohémien, par la nature, heureux comme avec une femme. Mars 1870. Soleil et chair. Le soleil, le foyer de tendresse et de vie, verse l'amour brûlant à la terre ravie, et, quand on est couché sur la vallée, on sent que la terre est nubile et déborde de sang, que son immense sein soulevé par une âme est d'amour comme Dieu, de chair comme la femme, et qu'il renferme, gros de sève et de rayons, le grand fourmillement de tous les embryons. Et tout croît et tout monte, aux Vénus, aux déesses. Je regrette les temps de l'antique jeunesse, des satyres lascifs, des faunes animaux, Dieu qui mordait d'amour l'écorce des rameaux, et dans les nénuphars baisait la nymphe blonde. Je regrette les temps où la sève du monde, l'eau du fleuve, le sang rose des arbres verts, dans les veines de Pan mettait un univers, où le sol palpitait vert sous ses pieds de chèvre, où baisant mollement le clair syrinx sa lèvre modulait sous le ciel le grand hymne d'amour, où debout sur la plaine, il entendait autour répondre à son appel la nature vivante, où les arbres muets berçant l'oiseau qui chante, la terre berçant l'homme et tout l'océan bleu, et tous les animaux aimaient en Dieu. Je regrette les temps de la grande Cybèle, qu'on disait parcourir gigantesquement belle, sur un grand char d'airain les splendides cités. Son double sein versait dans les immensités le pur ruissellement de la vie infinie. L'homme suçait heureux sa mamelle bénie, comme un petit enfant jouant sur ses genoux. Parce qu'il était fort, l'homme était chaste et doux. Misère, maintenant il dit je sais les choses, et va les yeux fermés et les oreilles closes. Et pourtant plus de Dieu, l'homme est roi. L'homme est Dieu, mais l'amour, voilà la grande foi. Oh, si l'homme puisait encore à ta mamelle, grande mère des dieux et des hommes, si belle, s'il n'avait pas laissé l'immortelle Astarté, qui jadis émergeant dans l'immense clarté, des flots bleus, fleurs de chair que la vague parfume, montra son nombril rose où vint neiger l'écume, et fit chanter déesse aux grands yeux noirs vainqueurs, le rossignol au bois et l'amour dans les cœurs. Je crois en toi, divine mère, Aphrodité marine, ô la route est amère, depuis que l'autre Dieu nous attelle à sa croix. Chair, marbre, fleur, Vénus, c'est en toi que je crois. Oui, l'homme est triste et laid, triste sous le ciel vaste. Il a des vêtements parce qu'il n'est plus chaste, parce qu'il a sali son fier buste de Dieu et qu'il a rabougri comme une idole au feu son corps olympien aux servitudes sales. Oui, même après la mort dans les squelettes pâles, il veut vivre insultant la première beauté, et l'idole où tu as mis tant de virginité, où tu divinisas notre argile, la femme, afin que l'homme pût éclairer sa pauvre âme, et monter lentement dans un immense amour, de la prison terrestre à la beauté du jour. La femme ne sait plus même être courtisane, c'est une bonne farce et le monde ricane, au nom doux et sacré de la grande Vénus. Si les temps revenaient, les temps qui sont venus, car l'homme a fini, l'homme a joué tous les rôles. Au grand jour fatigué de briser des idoles, il ressuscitera libre de tous ses dieux, et, comme il est du ciel, il scrutera les cieux. L'idéal, la pensée invincible, éternelle, tout le Dieu qui vit sous son argile charnelle, montera, brûlera sous son front, et quand tu le verras sonder tout l'horizon, contempteur des vieux jougs, libre de toute crainte, tu viendras lui donner la rédemption sainte. Splendide, radieuse, au sein des grandes mers, tu surgiras, jetant sur le vaste univers l'amour infini dans un infini sourire. Le monde vibrera comme une immense lyre, dans le frémissement d'un immense baiser. Le monde a soif d'amour, tu viendras l'apaiser. Oh, l'homme a relevé sa tête, libre et fier, et le rayon soudain de la beauté première fait palpiter le Dieu dans l'autel de la chair. Heureux du bien présent, pâle du mal souffert, l'homme veut tout sonder et savoir. La pensée, la cavale longtemps, si longtemps oppressée, s'élance de son front, elle saura pourquoi. Qu'elle bondisse libre et l'homme aura la foi.
Pourquoi l'azur muet et l'espace insondable? Pourquoi les astres d'or fourmillant comme un sable? Si l'on montait toujours, que verrait-on là-haut? Un pasteur mène-t-il cet immense troupeau de mondes cheminant dans l'horreur de l'espace? Et tous ces mondes-là que l'éther vaste embrasse, vibrent-ils aux accents d'une éternelle voix? Et l'homme peut-il voir? Peut-il dire « je crois » ? La voix de la pensée est-elle plus qu'un rêve? Si l'homme naît si tôt, si la vie est si brève, d'où vient-il? Sombre-t-il dans l'océan profond, des germes, des fœtus, des embryons au fond de l'immense creuset d'où la mère nature le ressuscitera, vivante créature, pour aimer dans la rose et croître dans les blés? Nous ne pouvons savoir, nous sommes accablés d'un manteau d'ignorance et d'étroites chimères, singes d'hommes tombés de la vulve des mers, notre pâle raison nous cache l'infini. Nous voulons regarder, le doute nous punit. Le doute, morne oiseau, nous frappe de son aile, et l'horizon s'enfuit d'une fuite éternelle. Le grand ciel est ouvert, les mystères sont morts, devant l'homme debout, qui croise ses bras forts. Dans l'immense splendeur de la riche nature, il chante, et le bois chante, et le fleuve murmure. Un chant plein de bonheur qui monte vers le jour, c'est la rédemption, c'est l'amour, c'est l'amour. Aux splendeurs de la chair, aux splendeurs idéales, au renouveau d'amour, aurore triomphale, où courbant à leurs pieds les dieux et les héros, Callipyge la blanche et le petit héros. Effleureront, couverts de la neige des roses, les flammes et les fleurs sous leurs beaux pieds écloses. Ô grande Ariadné, qui jette tes sanglots sur la rive en voyant fuir là-bas sur les flots, blanche sous le soleil la voile de Thésée, ô douce vierge enfant qu'une nuit a brisée, tais-toi. Sur son char d'or brodé de noirs raisins, Lysios promené dans les champs phrygiens, par les tigres lascifs et les panthères rousses, le long des fleuves bleus rougit les sombres mousses. Zeus, taureau, sur son cou berce comme une enfant le corps nu d'Europée qui jette son bras blanc. Au cou nerveux du dieu frissonnant dans la vague, il tourne lentement vers elle son œil vague. Elle laisse traîner sa pâle joue en fleurs au front de Zeus. Ses yeux sont fermés, elle meurt. Dans un divin baiser et le flot qui murmure, de son écume d'or fleurit sa chevelure. Entre le laurier rose et le lotus jaseur, glisse amoureusement le grand cygne rêveur, embrassant la Léda des blancheurs de son aile, et tandis que Cypris passe étrangement belle, et, cambrant les rondeurs splendides de ses reins, étale fièrement l'or de ses larges seins. Et son ventre neigeux brodé de mousse noire, Héraclès le dompteur qui, comme d'une gloire, fort, ceint son vaste corps de la peau du lion, s'avance front terrible et doux à l'horizon. Par la lune d'été vaguement éclairée, debout, nu et rêvant dans sa pâleur dorée, que tache le flot lourd de ses longs cheveux bleus. Dans la clairière sombre où la mousse s'étoile, la dryade regarde au ciel silencieux. La blanche Sélénée laisse flotter son voile, craintive, sur les pieds du bel Endymion, et lui jette un baiser dans un pâle rayon. La source pleure au loin dans une longue extase, c'est la nymphe qui rêve, un coude sur son vase. Au beau jeune homme blanc que son onde a pressé, une brise d'amour dans la nuit a passé, et dans les bois sacrés, dans l'horreur des grands arbres, majestueusement debout, les sombres marbres, les dieux au front desquels le bouvreuil fait son nid, les dieux écoutent l'homme et le monde infini. Mai 1870.